英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？ NHK World ニュースを使いながら私たちの英語力、英語を学習しながら情報力どんどん上げていきましょう。今回のニューステーマ、去年2023年日本のインフレ率 3.1% 上昇、食品はなんと 8% 以上ということで、このインフレ率、40年ぶりのインフレ率ということですね。このニュースを使いながらしっかりと英語力、情報力を上げていきましょう。まず、字幕なしでこの 字幕ありでこの NHK ニュース見ていきたいと思います。英語字幕しっかりと確認しながらですね、内容、概要を捉えていきましょう。次に2番目、英語字幕をしっかりと音読して日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力を上げるとともに難しい単語、このニュースの詳細を見ていきたいと思います。そして3番目は、字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュースを見て、今度は英語のリスニングだけで学習した単語表現、ニュースの詳細聞き取れるのか、英語のリスニング力中心にアップしていきましょう。ここまでは、英語を学習しながら情報をしっかりと頭にインプットしますけれども、4番目からはそのインプットした情報を英語を話しながら相手に伝えるスピーチ練習、アウトプットの練習をしていきたいと思います。この練習には、生成 AI を搭載したマイクロソフトのチャットを活用していきたいと思います。これを使うと、まるで人間と英会話をしているような感じで、たくさん英語を話す機会を増やしていけますので、非常にいい英語学習のパートナーになってくれると思います。練習風景、デモンストレーションもしますので、動画ぜひ最後までご覧いただいて、一緒に英語力と情報力、どんどん上げていきましょう。英検9家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるな、と思ったら迷わずチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを使いながら英語力、情報力どんどん上げていきましょう。Let's get it started. それではこの左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿を使いながら内容を見ていきましょう。読まれているところ、カーソルをこのように合わせますので、必要な方は参考にしてみてください。字幕がなくても聞き取れそうだという方は、左側の NHK ニュースだけ集中して見ていただければいいと思います。それでは行ってみましょう。Let's try to understand the outline of this NHK news about inflation in Japan with English subtitles. Let's try it. Again. Consumer prices in Japan rose at their fastest pace in over 4 decades last year. Food saw especially sharp price rises.The Internal Affairs Ministry says the Consumer Price Index rose 3.1% in 2023 from a year earlier. The last time the gauge was up by such a margin was in 1982. Food rose more than 8% after successive price hikes. The reading excludes fresh food because weather conditions caused their prices to fluctuate widely. Officials also announced the inflation figure for December.The index, excluding fresh food, was up 2.3% from a year earlier. Recent monthly figures have been rising, but at a slowing pace. The bump in December was 0.2 percentage points lower than in November. さあ、いかがだったでしょうか？字幕ありで見てみましたけれども、概要聞き取れましたでしょうか？去年2023年の日本のインフレ率ですね。物の値段が上がった率、なんと 3.1% になって、40年ぶり、1982年以来の高い、物価上昇になったということですね。そして食べ物に限って言うと 8% 以上値上がりしているということです。さあでは、次はですね、原稿をしっかりと音読をして英語を声に出して日本人が一番苦手と言われている英語を話す練習しつつ難しい単語、そしてニュースの詳細な意味見ていきたいと思います。それでは視聴者の皆さんもですね、声が出せる方は一緒に英語を音読しながらですね、しっかりとスピーキング練習をしつつ英語のスピーキング力を上げながら、右側の日本語訳参考にですね、内容、難しい単語表現しっかりと見ていきましょう。さあ、それではここですね、音読をまずしていきたいと思います。Consumer prices in Japan rose at their fastest pace in over 4 decades last year. Food saw especially sharp price rises ということで、この部分ですけども、日本の消費者物価、過去
去年、過去40年以上で最も速いペースで上昇。特に食料品の価格高騰が顕著だったということですね。では、ここを押さえておきたい単語表現ですけども、consumer prices というのは消費者物価ですね。覚えておきましょう。そして、4 decades というのは40年ということですね。これ、decade というのは10年ですから、4 decades で40年。40年ぶりにですね、非常にインフレが進んだということですね。それでは、sharp price rise というのはですね、鋭く、非常に極端に価格がどんどんと、食べ物はですね、食品関係は値段が上がったということです。それでは次、この部分ですね、音読をしていきましょう。The Internal Affairs Ministry said the consumer price index rose 3.1% in 2023 from a year earlier. The last time the gauge was up by such a margin was in 1982. ということで、日本語訳、総務省によると、去年2023年の消費者物価指数、前年比ですね、2022年度の比と比べて 3.1% 上昇したということですね。これだけ、このインフレが大きく上昇したのは、なんと40年以上前の1982年だったということで、物の値段が日本でどんどん上がり始めているということですね。これ、給料ですね。働いている人たち、給料が上がらないと生活がどんどん苦しくなっていきますし、そして、年金で生活している日本、超少子、超高齢化ですけども、年金で生活している人はですね、出費がどんどん増えるので、本当に生活が苦しいと思います。それではここ、押さえておきたい単語表現ですね、見ていきたいと思いますけども、The Internal Affairs Ministry で総務省ですね、覚えておきましょう。他ですけれども、Consumer Price Index 消費者物価指数ですね。Index というのは指数、覚えておきましょう。そして、The last time is a gauge このゲージというのは上がり幅とかそういう意味ですね。それだけ上がったのは、なんと1982年以来だということです。さあ、では次、この部分ですね。しっかりと音読をして、スピーキング力を上げながら内容を捉えていきましょう。Food rose more than 8% after successive price hikes. The rating excludes fresh food because weather conditions cause the prices to fluctuate widely. ですね。日本語訳右側に出てますけども、食品は相次ぐ値上げを受けて、なんと 8% 以上上昇したということで、卵、麺類、肉、すべてですね、すごく値段が上がっています。そして食品というのは生活に直結するなくてはならない必需品ですから、給料が上がらないと出費だけが増えて本当に、生活が苦しくなっているということですね。世界中で起こってますけども、この日本でも去年2023年は顕著だったと言えるんではないでしょうか。さあではここ押さえておきたい単語表現ですけれども、successive price hikes。successive というのはですね、相次ぐですね。覚えておきましょう。この Google 自動翻訳を使うと自分の発音がしっかりと伝わるかどうかもチェックできます。この音声入力による翻訳というボタンを押して、Successive Price Hikes。Successive Price Hikes。相次ぐ値上げですね。これ Successive だけだったら成功という意味にもなりますけども、Successive。連続ですね。連続した Successive Price Hikes。Successive。ですから、Successive Price Hikes で連続した値上げによって食品はなんと more than 8%、8% 以上上がっているということで、卵の価格なんかも300円近くで驚くような値段になってますけれども、生活を直撃しているということですね。そして、exclude というのは除く、含まないということですね。この指標には fresh food 生成食品というものは exclude 含まれていない。because なぜなら weather conditions 気象環境によってその生成食品の値段というのは fluctuate widely 大きく変動するからであるということですね。さあでは次この部分音読をしながら見ていきましょう。Officials also announced the inflation figure for December. The index excluding fresh food was up 2.3% from a year earlier. ということで、総務省、12月ですね、直近のインフレ率も発表したということで、生成食品を除いたそのインフレ指数、前年比
2.3% 上昇したということで、インフレがどんどん進んでいるということですね。さあ、ここは、難しい単語特にないので、次見ていきたいと思います。では最後ですね、ここ、しっかりと音読しながら英語を話す練習していきましょう。Recent monthly figures have been rising, but at a slowing pace. The bump in December was 0.2 percentage points lower than in November. ということで、最近の月次インフレ数値っていうのは増加傾向にあるけれども、そのペースですね。上がるペースは鈍化している。12月の上昇幅は11月より 0.2 ポイント低かったということです。at a slowing pace。穏やかにゆっくりと鈍化しているっていうことですね。at a slowing pace。覚えておきましょう。そして、the bump。bump というのは凹むって意味ですけども、この低くなる。The bump in December was 0.2 percentage points. 11月に比べて、12月は 0.2% bump。低下したということですね。凹んだ。低下したということです。さあでは、英語、日本語を使いながら、日本のインフレ状況どうなっているのかということをしっかり情報力アップできたんではないでしょうか。このニュースに関連する情報としてはですね、やはり物の値段が上がるということは、相対的に考えるとですね、お金の価値が下がっているということですね。バランス、需要と供給のバランスありますので、物の値段が上がると、円の価値がですね、下がる。自分の持っているお金の価値が下がるということで、じゃあ、下がっていく価値、円の価値どうしなければならないのかっていうと、やっぱりですね、増やすしかないですよね。そうしないと、どんどんと、私たちの生活が苦しくなるだけですから、増やす。その方法というか直近で一番言われているのがやはり今年の春と働く人たちにとっては給料がこの4月にどれだけ上がるのか、このインフレ率以上に上昇するのかというのがこの日本社会、日本経済一つの大きなですね、分かれ道になると思います。さあでは次はですね、3番目。字幕なしでもう一度この NHK ニュース見てみましょう。今学習した単語表現、そして内容、英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのか、トライしていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, this time without English subtitles. Let's try to understand it. Only listening English. Let's try it. さあ、それでは字幕なしで見てみましょう。Consumer prices in Japan rose at their fastest pace in over 4 decades last year. Food saw especially sharp price rises. The Internal Affairs Ministry says the consumer price index rose 3.1% in 2023 from a year earlier. The last time the gauge was up by such a margin was in 1982. Food rose more than 8% after successive price hikes.The rating excludes fresh food because weather conditions cause their prices to fluctuate widely. Officials also announced the inflation figure for December. The index, excluding fresh food, was up 2.3% from a year earlier. Recent monthly figures have been rising, but at a slowing pace. The bump in December was 0.2 percentage points lower than in November.さあ、どうだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュース見てみましたけれども、しっかりと字幕なしで内容を聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなっていう方はですね、動画前に戻って何回も聞いて、英語のスピード、アクセント、発音、リズムに自分の耳を鳴らしながら、リスニング力、単語表現力、そして情報力、どんどん上げていきましょう。さあ次はですね、4番目。今、しっかりとこの NHK ワールドニュースから英語を学習しながら、得た情報を自分の英語、自分の話す英語で相手に伝えるスピーチ練習やっていきたいと思います。日本人、この英語で話して相手に意見を伝えたりするスピーキング力が一番苦手と言われています。ただですね、私たちが住んでいる日本の環境をよく見渡すと、島国日本、そして一般的に生活している中で英語を話す必然性はほぼゼロですね。外国人とおそらく一般の人たち、一般に普通に生活していると英語を使うこともないと思います。そんな環境で英語を
ほっといて話せるようになるはずがありませんので、ポイントはですね、日本に住みながらどれだけ英語を話す機会を増やしていけるかということに尽きると思います。いかに練習量を増やすかということですね。そしてその練習にですね、非常に使えるのがこのマイクロソフトの、生成 AI を搭載したチャットです。少し間があったりしますけれども、英語で話しかけると、まるで人間のように英語のスピーキングと文字で、関連する内容について返してきてくれますので、英語のスピーキング練習のベストパートナーに、なってくれるのではないかなと私は思っています。それでは、今からですね、このチャットを使ってどんな風に練習しているのかデモンストレーションしますので、ぜひ参考にしていただいて、皆さんもトライしてみてください。使うのは、今画面に映ったこのマイクロソフト Bing のですね、Copilot というチャットです。話しかける前に2つポイントがあって、まず言語設定ですね。今画面に映っているように日本語から英語に変更しています。これは単純に英語で話しかけて英語でやり取りをするので、言語は日本語ではなくて設定を英語に変更してから練習するようにしてください。これがまず第1点目ですね。そして2つ目。この Use Microphone というボタンを押して英語で話しかけますけれども、間が長くなってしまうと、このチャット、スピーチが終わったと勘違いしますので、Well とかですね、何か声を出しながらまだ話しているということを伝えるのが大切だと思います。注意するところはこの2つで、あとはですね、気軽にこの Use Microphone というボタンを押して、英語で話しかけると関連する内容で、チャットがですね、英語のスピーキングと文字で返してきてくれます。そして、生成 AI 搭載していますので、ネット上のですね、ありとあらゆる関連情報というものも出してくれますので、英語を学習しながら情報力もアップできるのではないでしょうか。それでは今からこのボタンを押して、どんな感じで会話をしているのかデモンストレーションしますので、参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Hi Bing. Good morning. How are you doing today? I'm good. I've just checked the latest news about Japanese inflation ratio about last year 2023 from NHK World News. I'm Japanese and I've tried to improve speaking ability in English. So this is a kind of my practice to speak out about something such as latest news by speaking in English. So I would like to share that latest news topic and information with you in English. And if I speak in English wrongly, please let me know. I need your advice and assistance to improve my speaking ability much further.Is that okay? こんな感じで話しかけると少し間がありますけれども。Good morning. I'm doing well, thank you. I'm glad to hear that you're doing well too. It's great that you're practicing your English speaking skills by sharing the latest news with me. I'm happy to help you improve your speaking ability. Please feel free to speak in English only.I'll do my best to understand you and provide helpful feedback. You mentioned that you checked the latest news about Japanese inflation ratio for last year, 2023, from NHK World News. According to inflation.eu, the average inflation rate of Japan in 2023 was 3.33%. I hope this information is helpful to you. If you have any other questions or topics you'd like to discuss, please let me know. I'm here to help.All right. Thank you very much for your reply. I'll try to my best to express my feelings and sharing information with you speaking in English. Yes, as you mentioned, average inflation ratio in year 2023 was about 3.3% in Japan. But when we look at inflation ratio about food, excluding fresh foods, it was whopping,surprising more than 8% rise. So that is amazing high inflation ratio. I know that this problem is not only happening in Japan, but also for other nations in the world. If this inflation continues without our wage raising, it will create a very tough situation for ordinary people. Because if only
such as food prices is continuously increased, and without our wage hikes, we have to save money, right? So the key for Japanese economy is this spring wage negotiation between employer and employees union. If we cannot see enough wage raises in Japan, I think ordinary people's living standard becoming very tough. Thank you for sharing your thoughts and information with me. It's great to see you practicing your English speaking skills. You mentioned that the inflation rate in Japan in 2023 was 3.3%. I understand that the inflation rate for food, excluding fresh foods, was more than 8%. This is a significant increase and could lead to a tough situation for ordinary people if the inflation continues without wage hikes. I agree with you that this is not just a problem in Japan, but also in other nations around the world. You mentioned that the key for the Japanese economy is the spring wage negotiation between employers and employees' unions. I hope that the negotiations will result in sufficient wage raises for the people of Japan. It's important to ensure that the living standards of ordinary people are not affected by inflation. Please let me know if you have any other questions or topics you'd like to discuss. I'm here to help. Okay, thank you very much for your reply. So my other opinion is that inflation is going on. That means the value of currency is getting decreased because it is a balance between the price of goods and the value of money. So during this stage, Japanese society is facing this high level of inflation. Ordinary people, of course, including myself, have to think about how to increase our money by the methods such as investment or like that. So, in the past 20, 30 years in Japanese society, we have seen flat economy. No wage increase, no inflation, definitely spiral situations. But I guess Japanese economic situation and society is becoming a turning point right now. So ordinary Japanese people like me have to think about how to increase our asset, including money or like that, by the method such as investment. So in that case, each person, each ordinary people needs to have knowledge about financing or investment, how to survive this situation happening right now in Japanese economy and Japanese society. Thank you for sharing your thoughts and opinions with me. You mentioned that inflation is going on in Japan, which means the value of currency is decreasing. It's true that inflation is a balance between the price of goods and the value of money. The high level of inflation in Japanese society is a concern for ordinary people, including yourself, who have to think about how to increase their money by methods such as investment. You mentioned that the Japanese economy and society are becoming a turning point right now. It's important for ordinary Japanese people like you to think about how to increase your assets, including money, by methods such as investment. I agree with you that each person needs to have knowledge about financing or investment to survive this situation happening around right now in the Japanese economy and society. If you're interested in learning more about investment, there are many resources available online. You can start by researching different types of investments, such as stocks, bonds, and mutual funds. You can also learn about different investment strategies, such as value investing and growth investing. It's important to remember that investing involves risk, so it's important to do your research and consult with a financial advisor before making any investment decisions. Please let me know if you have any other questions or topics you'd like to discuss. I'm here to help. Okay, thank you very much for your reply. You mentioned the word risk.
yes, that is, of course, investment involves risks. But if we have done nothing, that is also becoming a risk. So I think that we Japanese people, especially young and middle-aged people, have to be people who can take risks to survive in this situation. But I think one important point in Japanese society is, as you may know, Japanese society, I think 1/3 or more than 1/3 people is aged 65 old or older. So super very high aging societies. And normally they are living by pension. So pension, I think it is not easy to increase. So they have to live under that pension. But the situation in Japan is, as we discussed, very high inflation scenario, inflation situation right now in Japan. So I think especially living for older people in Japan is getting tougher and tougher under this situation. Thank you for sharing your thoughts and opinions with me. You mentioned that investing involves risks, but doing nothing is also a risk. I agree with you that Japanese people, especially young and middle-aged people, have to be willing to take risks to survive in this situation. You mentioned that one important point in Japanese society is the aging population. People aged 65 or older make up a significant portion of the population in Japan and normally live on pensions. It's true that pensions are not easy to increase, so it can be difficult for older people to make ends meet. The high inflation scenario in Japan makes it even tougher for older people to live comfortably. It's important for the Japanese government to address the issue of inflation and its impact on the elderly population. One possible solution is to increase the pension amount to help older people cope with the rising cost of living. Another solution is to encourage investment in the economy to create more job opportunities and increase wages for workers. Please let me know if you have any other questions or topics you'd like to discuss. I'm here to help. All right, thank you very much for your reply. So you mentioned, I think, very important point. If Japanese government increased the pension for elderly people, that means where does that money come from is from younger generations by increasing the tax. So I think making a balance between young, middle, and older generations are very important and very difficult topic for Japanese government and Japanese situation right now. Because very low birth rate and super high aging societies, labor power, and Japanese government, Japanese society incomes from tax is not so increased rapidly for the long time in the past. So I think that is a very difficult point, not easily increase the pension for elderly people. Because if it happens, that means young and middle generations like me is easily imagining that. That means exactly increasing the tax. If it happens, our life, our living conditions for young and middle-aged people are getting tough. So I think Japanese government, Japanese economy is facing a very difficult moment right now, but it is a fundamental problem, all coming from very low birth rate and high aging society. Thank you for sharing your thoughts and opinions with me. You mentioned that making a balance between young, middle, and older generations is a very important and difficult topic for the Japanese government and society right now. It's true that Japan is facing a difficult situation due to a very low birth rate and super high aging societies. The labor power and incomes from tax have not increased rapidly for a long time in the past. You mentioned that increasing the pension for elderly people is not an easy point because it would mean increasing taxes for younger generations.
This could make life and living conditions for young and middle-aged people tough. It's important for the Japanese government to find a solution that balances the needs of all generations. One possible solution is to encourage investment in the economy to create more job opportunities and increase wages for workers. Another solution is to reform the pension system to make it more sustainable and secure retirees' financial well-being. Please let me know if you have any other questions or topics you'd like to discuss. I'm here to help. Alright, thank you very much for sharing your ideas and additional information. Your information is very valuable, and it become an opportunity for me to think deeply about the future and what I have to do. So, what I think is I have to think about how I survive in this situation and this Japanese economy. So that will be a good point to think about carefully in year 2024. So, by the way, at the beginning, I asked this is a kind of practice for me speaking out my opinion and information I got from NHK World News. So, how did you feel about my spoken English? Is that okay? If you notice some point which I need to improve, please let me know. You're welcome. I'm glad that the information I provided was helpful to you. It's great that you're thinking about how to survive in this situation and the Japanese economy. I hope that you find a solution that works for you. Regarding your spoken English, I think you're doing a great job. Your sentences are well-formed and easy to understand. You're able to express your thoughts and opinions clearly. Keep up the good work. If you have any questions or if there's anything else I can help you with, please let me know. こんな感じで英会話デモンストレーションしてみましたけれども、少し間があったりしますけども、このチャットを使うとですね、今やったように、まるで人間と、このニュースのですね、内容を話題にして、英語でやり取りをすることができます。そして、英語のスピーキングと文字で返してくれますので、リスニング力アップ、単語表現力アップ、そして情報力アップにもつながりますし、このようにですね、他のニュースソースから関連する記事、リンクも貼ってくれますので、これを見に行けばより、深い内容を知ることができるので、本当にですね、英会話のですね、ベストパートナーになってくれるんではないかなと思います。そして、日本で住んでいるとなかなかですね、英語を話す機会ないですけども、このチャットを使うと、今デモンストレーションしたようにですね、英語を話す機会自体をどんどん無料で好きな時に増やしていけるので、これを継続的に練習して続けることによって、英語を話すことに慣れて、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力、どんどん上がっていくのではないでしょうか。視聴者の皆さんもですね、いいなと思ったらぜひ参考にしてみてください。さあ、どうだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習。NHK World ニュースを使って2023年のインフレ状況というものを確認してみましたけれども、なんと全体的に 3.1% も上昇して、このレベルの上昇はなんと40年以上前の1982年以来だということですね。こんなに物価が上昇すると、やはり給料が伸びないと、生活がどんどん苦しくなるという意味で、今年の春の春闘、どれだけ賃金が伸びるのか、このインフレ率を超えていってくれるのか、非常に日本経済、日本社会にとっての大きな転換点になるのではないでしょうか。そして、給料をもらっていない、年金で生活をしている高齢者の方々、日本、超少子、超高齢化社会ですけれども、その人たちの生活というのはこの状況ではどんどん苦しくなっていってしまうだろうなというのは想像できますね。こんな感じで、英検1級家事チャンネル、英語を学習しながら情報力をしっかりとアップする動画をどんどん上げていきますので、英語学習に使えるな、情報を取れるなと思った方はぜひ迷わずチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could learn new English vocabularies as well as very important information about Japanese inflation ratio last year 2023 from NHK World News. I hope you will check my next video as well after subscribing my channels.
Thank you for watching. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.